Ndakhe ndathi ngenye imini izinja zikhonkothe ehambayo, abantu bagxeko zamayo, kuyayiwa kwayiwayo, sisempini kungena amanzi endlini, nethemba lethu siliphose enkosini. Kufika isityhilelo eMpuma Koloni, umdali uphimise baculini, unathi noyikhona isihloko esinye bephuma ephondweni elinye. Bantu sisempini eyabotshwa emoyeni kodwa ibonakala isenyameni, ngoba umtyholi samokhela indawo yokuhlala entliziyweni mhla sacezela ukuya enkonzweni. Ulutsha lutshona luvelangana ngonwele eziyobisini, abanye basemaphangeni kanti abanye basemigubeni. Somandla senzeni, yasixhela ezintliziyweni eyehle enyobeni. Bakhala nathi kodwa isezandleni zabo impumelelo yethu, ngoba esiphila nabo bayakwazi ukuboleka imali ukuvala impumelelo yethu. Nabangani bethu balwela ukufana nathi, nanku umona eza ngamandla elutsheni, bayeka ukuyofunda bathelelana ityhefu ekutyeni ezikolweni. Kugqiba umoya wokugula kwabafundi, babona ezingabonwayo, betsho izikhalo ezikrakrayo. Iintsapho ziyanukana kanti abanye bathwala kakubi ngoba bathwala ngamakamva wabanye. Umdali akazizeli emntwini, usebenzisa umntu nongendawo. Umoya usebenzisa abantu ukuze anciphe abantu. Isemoyeni le mpi masiqine edolweni, nibacele emabandleni basibeke emithandazweni. Uba ubuhamba ngokokuthanda kwam lo mbhalo ngendiwuthuma koosaziwayo bonke, ngoba umoya wokuzisuba imiphefumlo kuba uze ngamandla. Sohlulakele mdali ngokwethu, ngoku sicela wakho amandla. Nalona ngumbhalo onganakekanga nongadumanga, nguSolomon Mzimtenka, imbongi Yosiba.